кехат доьшуш цхьа нана йолуш яра. ТӀаккха боций яра, тойта, хьо ма елха, церан тӀе яц хьуна хьо тӀехь. Ша хьуна пича боцур бац, тӀаккха ша хьан марваша ву, хьо сан нус ю, хьуна ша пича боцур бац, бакъ дац хьуна, хьан и цаьрца дӀа а вац хьуна хьо тӀехь. И тӀаккха делахь дацахьа, и иштта хилла. Юха уьш Делан цара бахане, церан воккхахваша Висарли бохург синехь вела, и веллачул тӀаьхьа и важа кхоъ Висха, Мантиге, Хьату, уьш кхоъ юха Делан цара дӀабахча. Церан йиша цхьана салтахочунахь Ӏамманехь яра, марха, марха. Мустафа гӀерта. Мустафа нана. А, Мустафа нана. Нана. А, Мустафа гергара лелаш ма вара шуьца? Шо, цуьнан нана сан шича вайра. Сан дена. Цуьнан нана схьа а еана. Схьа а йолуш лелаш. Ша дуьненахь йолчу хенахь, хьо меттахь схьа а йолуш лелаш яра. ХӀуманаш дийца вацахь. Иштта дукха де, иштта лаьа кхин вайнах дийца. Хьо, иштта дийцар ду вай Ӏадда. ХӀинца шуна лууш дерг муха хуьлу, хӀун лаьа шу? Шен хилла вай кехат цунна хетташ дай. ХӀан-хӀа, хӀумма дац, и муьлха ца хаттар ду? ХӀумма дац, ахь хатта, хатта, хьайна хеттар дац. Вайна, ахь хӀинца дуьйцуш хилларг лаьа дийца ю-кх, ахь дийцча хӀумма дац. Вай муьлххачу шарахь арадевлла хӀинца кхин билгалдели вайна, хьан масса шо хилла араволучу хенахь. Хьайн дагадогӀу хӀуманаш араволучу хенахь, хьайн дагадоьху хӀуманаш. Яц, дера, тхо вай хьалхалера. Иза Товсолт-Хьаьжица аравуьйлурш, и иза нахаца тхо арадаьлла, иза хенахь башхо а дуьзна, 9-гӀа шо доладелла хилла со. ХӀинца и мелхай вай, децӀа кхин эр вай. И башхо, и пхи шо мелхо, мелхо. 1907-гӀча шарахь арадевлла хьо, иштта. Иштта. И тарихча сайн ца хууш. Иштта хьеста ду, хорш тӀехь цхьа ши шо тӀехь бисина. Вуьш хьалха цхьа шо иштта хьалха баьхна, ши шо хьалха баьхкина. Иза дукха, нийса дукха хьеста. Хьалха ваьлча, хьалха верг мила вара шуна араволучу, араволучу хенахь? Дуьххьара уггар хьалха Товсолт-Хьаьжа, Бесехь тхайн да. И араволучу хенахь арадаьлла тхо. Амма тхо, хӀинца сугӀалера, пхьарчхой боцуш важа аьккхий ма бий? И аьккхий тхо. Кхин а дуккха, хӀинца Туркойн чохь дукха бу вай нах. ХӀинца и сахьтехь. Дукха берш аьрстхой, гӀалгӀай бу. Туркойн чохь берш. Туркойн чохь. Дукха берш. Тхо иза Туркойн чохь, иза чохь ворхӀ башхо а даьккхина, и тӀом хиллачул тӀаьхьа, дикка тӀаьхьа даьхкина ду тхо. ТӀаккха тхол тӀаьхьа Очар-Кхайра дехар ма бий. Уьш Ӏеланчий, тӀаккха Ӏеланчий ваша Байтха, тӀаккха Муьслим, уьш, Очар-Кхайра дехар берге а, уьш тхол цхьа шо тӀаьхьа баьхкина. Важа беран хьалха баьхкина бу. Уьш тхол тӀаьхьа баьхкина. И арадовлле, и ахь дуьйцуш хилла, Ташо-Хьаьжа, Индари-Хьаьжа, цара дуьйцуш хилла хабарш муха ду, ахь юха а дийцахь вайна. И цара, ас хьалха а ма элира, и Хьаьжа Ташо Индари, муридаш гуллуш хилла и волчу. Дика ладугӀур ду ахь. Муридаш гуллуш хилла, и шайх хилла. Хьалха гулбелча, шозза гулбелча, вайн тӀаьхьенаш цхьа нах хӀункарех гӀур бу бохуш хилла цо. ХӀункарех бохург мухӀажир гӀур бу бохург ду, нохчийн маттахь. ТӀаккха шозза аьлча, вист ца хилла, кхузлагӀа цо и аьлча, хьо духе хиъна Ӏаш волу цхьа дилча стаг. ХӀара баккхий нах бист ца волуш Ӏад Ӏийна. И дилча стага хаьттина: «Хьаьжа, хӀинца кхузлагӀа эр хьайн дош. Ица хӀунда боху ахь?» Са гатта аьлла, хӀорш Ӏад Ӏаш бу аьлла, хатта хӀара хатта дера аьлла. ХӀо чу, хӀо Делан Са чу Ӏаьржа боза бохур бу аьлла. Ӏаьржа боза бохург карс боху. Карс боху. Карсал хьукм. И боза бен уьсалх буйда, иза мухӀажир хӀункаре хьур бу, арабер бу цигара нах аьлла. ТӀаккха иштта дисина юха, цул тӀаьхьа Бештов, и дӀаваьлла, Бештов бохуш, цуьнан метта хӀоьттина цхьаъ. И Бештов тӀаккха Бештов аьлла, хьаьжас юьйцу зама герга йогӀуш лаьтта вайна, цхьа нах меттахь бер бац цигара аьлла цо. ТӀаккха и дӀа а ваьлла, цуьнан метта Илсха веана. Илсха бохуш цхьаъ. И Илсхана, иза Товсол хьаьжега, Бесяхца дега, иза вай воккхачу хьаьжас цара дийцира иза хабар, иза да, хьо хила, иза да хьоьга кхеча, хьо иза вахаза вер вац аьлла цо. Илсхана. Товсол. Товсол хьаьжега. ХӀума бехк биллаш, 100 шо кхаьчна волчу хӀума, иштта да, иштта дира. Куьг боху иштта деза, иштта ду. Ас сайн дегӀа тӀехь дерг хӀордаш дац. Нахана тӀехь дерг Дала вай. И цуьнца бала бац. Сан хӀума иштта ду. ХӀинца ахь дуьйцу хабар, ахь хӀума аьлча, цо йоьрзу, хӀо дергана бе, хӀо дергана, гӀур-гӀур бе, хазац цо, астац. Кхин цхьа хаттар де ас? Ас и цу хьалха аьлла, цундела хаийра ас. Хаттар. Шу Туркойчу кхаччу хенахь шу муьлхачу махка ховшийра, мичахьа юьрта ховшийра, иштта хӀума дагадогӀу? Ӏарбийн махка хӀунда дахкийтара, мичахьа кху схьадахкара? Тхо хӀинца хӀара вежарий, хӀара ялхоча, ялхоча вара тхан дай. Цхьаьллиг цхьа кхаьбна юкъахь, нохчо цхьа а воцуш, цхьа юьртахь курсор болчу агӀорхьа, муш битниза бохучу исера цаьрга йолчу метте тхо хьовжийра. ХӀара пхьаьрчхой боцуш, важа аьккхий, схьабаьхкира тхол тӀаьхьа. Юха тӀаьхьа цхьа шо дера, ши шо дера, тхаьш долуш тӀехь. ТӀаккха вай ваьш Ӏийр дац аьлла тхо, и сугӀане эккхий болчу, уьш кхечу юьртахь итте даьхкира. Иштта дохне баьрде дезаш вара вайнах. Юха иттере а, Яхьъян нана Туркойчохь ялийра Эдал-Хьаьжас, тхан девашас. ХӀумане дика ладугӀу. ХӀун Къуддусехь елла Сайхьат бай, и цуьнан нана ДегӀастахь йиснера, схьа ца йогӀуш. ТӀаккха Туркойчохь хӀара ялийра хӀара, цуьнан да-нана дӀадоьдуш, лечкъина цаьрца юха ДегӀаста дехара. Доьзалхочух ю бахара. ТӀаккха хӀара тхан деваша Яхьъян да, и цаьршиннах йокъург ялош, схьавогӀуш ша, юха ДегӀаста а вахана, хӀара вежарий хӀокху дӀа барш. Юха ДегӀаста а вахана, эццахь пхи шо а даьккхина вогӀу. Важа Сайхьатан нана ца еа, хӀара Яхьъян нана еа. Темир-Солта, ГӀирма-Солта бохуш, ши кӀант вара цуьнан. И ши кӀант валош, муха баьхкина хӀорш. ТӀаккха шен устаз шен бахана, и бен тоба дина бацара важа пхи а ваша. И тоба дина вара йо Хьажа-Ӏарца. Алваречу Хьажиций, Хьажиций, Ӏарций тоба дина вара. ТӀаккха шен устаз хӀинца шен бахана, ицца гӀур ду аьлла, тӀаккха цо хӀара шен вежарий а эцна, и Идрис, хьуна вевзар Идрис. Вевзар, да, да. Цуьнан да ицца Туркойчохь вена. ТӀаккха хӀара пхи ваша схьабаьхна, схьабеана. ХӀорш схьабаьхкина. ТӀаккха схьабаьхкичахь, Хьажа Ӏабдаллас элира, хӀокху метте ЗаргӀена дӀабахана нах бу, церан метте шу искан дийр ду, цигахь Ӏе. ТӀаккха хӀокху Яхьъян дас устазана дегаза хила а мега, хӀокхузахь Ӏийр дац вай, Суьйлехь меттиг хилчул тӀаьхьа, Суьйле догӀу, тхо Суьйле даьлла. ТӀаккха шолгӀа бӀаьсте яьлча, тхо Ӏай даьхкира, уьш сугӀане эккхий Ӏай баьхкира, оха бӀаьсте даьхкира. Юха бӀаьсте баьхкина уьш, гӀаричо а хевшина, цара Шема а йохуш, Набсе а йохуш, и сугӀане меттиг яьккхина шайн. Иштта и меттиг ца яккха, Яхьъян дас тхо даьхкина Суьйле даьлла. Суьйлехь дуккха нах дӀабахана, белла, мохк алсо бара. Тхо цигахь даьлла, тхан рицкъанаш цигахь хилла. Иштта дийца велча дуккха а дуьйцуш вер, тӀаьхьахиъна вер. Шайна хатта дезарг хатта а хаттийра, шаьш доккха сурт хӀума а яккхий. Шайн гӀуллакх, шайн гӀуллакх. Я, я. Нийса ду. Вай хабар хаза дац. Бакъ ду. Вайнах схьакхаьчча хенахь, хӀокху болу Ӏарбашца хьосо муха дара те? Тхо даьхкича хенахь, дийнна вуьшта чу кара а бахаш, бухарчу нахана Ӏарбийн мотт хьедина. ТӀаккха иза висхилахь тхан ненан вешин бераша шайн йиша Ӏарбечуьнга а елла. Ӏарбечуьнца иза дийнна хьосо а долуш, тхо даьхкича хенахь иштта. Амма хьалха баьхкича хенахь, Дала могӀарш. ХӀинца ярош тӀе йохийна уьш. Иза могӀарш хилла. Эцце тӀевогӀуш хилла Ӏарбе. МухӀажарш а вале. «Мархьаба, я жамаӀа», олуш хилла-кх цо. Вай, ай, дахьа кхин валийла. Ахьа тхан мардаш хьаббаха. Хьо хӀун латтара хьалха те етташ хилла. И бахьана долуш хилла юьртахь хьалха тхо. Мотт ца хаар. Мотт ца хаар. Дийца велча дуккха а бале, шайн кхин хабар дара, шайн лууш долу хӀума. Хьалха хилла жаваз ца хилла дуй шира? Милад. Тхайниг, тхо цига кхалхар делкъе дахча, йолхула цигахь йисина, тхан да могуш воцуш вара. И вара дан тӀеелла, тхан делкъе даха. Юьртахула Ӏарбашна хьа а бийна, жаваз сафар кхин юьртахула дан яхьа. Ткъа хатта дезарш, чекхдели хатта, хьайна лаахь, кхин дийца хӀума делахь хьайн, хьехам белахь а, кхин дагадогӀуш хӀума делахь дуьйцур ду-кх. Ваши, ахь ма элира хьан со вийна волуш, вайшимма къамел деш, ахь ма элира, Шемал чу валина волуш, хьо, корехула гӀара валина, цхьана хи тӀехь ламаз деш гайна бо. ХӀорда тӀехь, вертитас ламаз деш. Дийца хьайна хаза хетта. ХӀунда дац? Иза лаций, шигар лаций, мичча лаций. Деза Шемал заманахь и тӀаьхьа хилла бу. И Шемал заманахь и тӀом беш хилла Шемал гӀазашца. Уггар дӀа гӀазкхичо лаца вилла. И гӀазкхичо вилариг чу валина хилла, иштта корехула, и кор хӀорда чохь кораш хилла, и цӀа. И кор хӀорде хьагӀор хилла. Ткъа неӀ Ӏуьйра ю, неӀаре хӀоьттина гӀара ю. ТӀаккха иза корехула шайн Ӏуьйра ламазана, иза корехула ара а вале, иза хӀорда тӀе шайн вертитас е, шайн Ӏуьйра ламаз деш хилла. ТӀаккха иза гӀара чу хьаьжча, чохь ца карош хилла, шайн хьакаме аьлла цо, Ӏуьйра шайн чохь карош. Шайн хаза тергам бе аьлла. Аьлла хилла цара, юха тергам бича, иза корехула ара а ваьлла, дан хӀорда тӀехь вертитас ламаз деш карийна. Дера иштта-иштта хьал ду аьлла тӀаккха, иза гӀазкхечо, иза шен амале дийцина. Юха тӀе а кхайкхина, хьо иштта ву бахара аьлла. Цунна и хӀорда тӀехь ву моьттина, ша латти тӀехь ламаз деш вара аьлла. Шаган. ТӀаккха делахь дийр ду, хӀинца хьуна хӀун лаьа? Хьо ша чохь вахколуьйтур бохуш Ӏаш вара, хьуна луучу метте вахийтур ву ша, хьуна хӀун лаьа? Шемал тӀехь эгаргаш бойла, Зелимхан, иштта эгаргаш. Уьш тӀехь. Вуьйцуш хезий? Уьш тӀехь бойла. Вай цигахь долуш хилла, уьш цигахь долуш хилла? Вай ДегӀастахь долуш хилла. Дара. Тхо ДегӀастахь долуш хилла. Дара. Хилла. ДегӀастахь, тхо ДегӀастахь долуш. ДегӀастахь туркой, иза Хьажа Ӏабдалли, иза Мисас хилла. Тосур. Тосур Хьажа. Царна юкъахь Ӏанди Хьажа ван и хиллий царна? Султан Хьажа, и СаӀида, Закария, и кхоъ. Иза ДегӀастахь, ДегӀастахь йоккхур ю шаьш. Иза СаӀид Паша, Ӏарах цунах СаӀид. И СаӀидах, Амир вийра шаьш, аьлла бахьана иштта. ТӀаккха эццехь баханчу хенахь, суьйраш а бен, вайнаха тӀом бина бац. МархӀашца. ТӀом ца бина. Суьйраш а бен. Суьйре тоьлла бац. ТӀаккха нохчий болчу чу веана СаӀид-паша. Нохчаша аьлла, вайна хьан иза важа хац суна, хьукумат. Оьрсийчуьнца тӀом шайн балур бац, шайн йоккхай тоьпаш яц. Сиха лоьхуш йолу топ яц, сиха лоьхуш ерг хуьлу митар лоцу. И яц шайн. ТӀаккха тӀехула хьаьвзаш, муха кема а дац шайн тӀаяр. Шайн цуьнца тӀом балур бац, хьайн-хьайх эхь бийр бу ахь, хьайн нахаца хьайн луур де аьлла, вайнаха тӀеэцна вац. Буьйса а яккхийта, дика а кхаба, вукху шайн суьйраш дӀавахара вайнах. Ножирца баьхкина хилла хьуна уьш. Баха, баха, Ножирца. Эццехь тӀаккха и гулбелла вайнаха цуьнга: «Хьо сингахь Ӏар, оха хьуна гӀо дийр дац хьуна», – аьлла, вахана суьйраш дӀавахара. Делахь, шаьш дигар а ца баьхна, бус дигар шаьш боху Солтан-Мухьаммад, бохура иза суьйре болуш. Делахь, шаьш дигар ца баьхьара боху. Гуш бовлан кхуьш, ген кхуьш. Солтан-Мухьаммад иштта дийцар. ХӀокху схьадаьхкичахь, хӀокху схьакхаьччахь, ярташ дерзор, хьайбанаш кхабар, бахам муха болийна? Кхалхар, лаьмнаш дар, маьждигаш дар, иза хаьий? Цигахь дуьххьара баьхкинчу хенахь иза могӀаршка хьаьвзина. Иза могӀаршкара тӀаккха цхьацца шайна цхьа чу хаьа, тӀебилла эрз бац, тхов. Хьуьнах болу и жӀаьллуш яхьаш, и жӀаьллуш, и тхов тӀе а тухий, тӀаккха и цига боппар а биллий, иштта хьуна шайна чу ховшийна хьулбан. ТӀаьххьара дара и цӀенош иштта. Дуьххьара баьхкинчу хенахь. Иштта хьуна дела цара. ТӀаьхьа тхо даьхкинчу хенахь, даргӀахь эрз бара, дечиг яра, гӀаргӀаш дара тхо даьхкинчу хенахь. ТӀаккха баха бохуш дера. ТӀаккха исс шо даьлчахь, шен ваха таро ма йогӀура боху. Тхо и Туркойчохь хьеделла, тхо иштта даьхкира. Туркойн мотт эцна хьамийнера? Туркойчу. Туркойн мотт ма хӀинца а суна Ӏарбечул дика хаьа. Курцойниг хаьа суна, делахь а, туркойниг санна ца хаьа, цигахь бийцаш бац. Курцойниг бийца. Курцойниг ца буьйцу, туркой цигахь волуш даьхкина, тӀаккха цул тӀаьхьа туркойн мотт ца буьйцуш меттиг яц. Туркойн мотт буьйцуш бара. ХӀинца а дукхахьолахь туркойн мотт буьйцуш меттигаш йогӀу. ТӀаккха туркойн мотт суна, Ӏарбийн мотт суна туркойниг санна хаа а ца хаьа. Ярташ чудерзор, езаре, тхо схьадаьхкинчу хенахь. Дахни кхобуш. Тхо схьадаьхкинчу хенахь вайнахехь езаре, хьайбанаш дара, тӀаккха мохк бара Туркойчу бен. И цаьрца тхо зударий, бераш, тхо хӀокхуза Шемахь а дитина, тхан да тӀехь, тхан девежарий схьабаьхки, бӀаьстий. ТӀаккха схьабаьхкичахь, схьа ма-кхаьччинехь хьайъаш ю хан цигахь. Йокъа хьайъаш ю хан хилла. ТӀаккха болх бан зӀажарий, тӀаккха кхечарий, иза вацаре вежна вара. Иза кхаш эцна, хьайъаш йийна, тхан дас, тхан девежарша. Юха тӀаьхьа тхо машен Даркъе кхаччалц а ца яцара. Иза машен Даркъе далий, юха Даркъе схьа ворданаш цига а далийна, тхо даьхкинчу хенахь, гӀеххьа йоцурш хилла доьзал, Шемара схьабаьхкинчу хенахь, гӀеххьа йоцурш хилла хьайъаш. Иштта цхьацца и далий. ТӀаккха и мохк боькъучу хенахь, туркоша бекъна бу, вала вайнах шайна бекъна бу, иштта юьрт юьлчу хенахь? Туркочо, Ӏамманера чергазий хьалха баьхкина бакъ вацара. ИбрахӀим-Афанди, Мухьаммад-Афанди бохуш, СаӀид-МуфтигӀера да, Мухьаммад-Афанди, уьш паччахьаш бара. Уьш баьхкина, цара декъа нахана махкаш декъар иттех хилла, амма, ну, кехаташ шена хьуш дара. Топа ван, топа. И топа хьесапе, и кехаташ шена хьуш дара. Шена бахана, тхан деваша, Дауд-Хьаьжа Ботия, Ойгумма, важа бер вацара. Уьш цхьа кхоъ-виъ вахана Словенере, и цара тӀаккха и шенара, и паспорташ уьш, и гушаташ дийца. Мирза-Паша, Сундуьр Мирза-Паша, ма вара вуьйцуш? Мирза-Паша, и тӀаьхьа болчу тӀе я яц. Яц. Хьалха ИбрахӀим-Афанди, Мухьаммад-Афанди, Афанди ма ара и туркош. И уьш волчу хенахь Мирза-Паша тӀе яцара. Хьахош вацара. Уьш дӀабевлла, тӀаккха СаӀид-Муфти бохург, хӀара Дима вара, цуьнца уьш дӀабаьллачу хенахь, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀорш кегий а хилла, и Мирза эскарех яздина. Иза хенахь, хьуна мотт хууш хилчхьана, Забт вара туркочо. Туркой мотт хууш хилчхьана? Туркой мотт хилчхьана, Забт вара. И Мирза-Паша ша дешна а вацара. И туркой мотт хаьа аьлла, и Забт вина, и церан тӀаккха хьалаваьлла, Мирза-Паша тӀаккха цул тӀаьхьа хилла. И вайнах Озаркъе бахар дагадогӀий хьуна, меттиг лаьцна, боьда иштта варнаш эца бахана бу-кх уьш? Мичахь? Озаркъе. Озаркъе, бисмилла, дуьххьара Озаркъе болуш, цаьрца ваханарг со ву цхьаъ. Цхьаъ. Хаа даккха вай муха дара а? Цаьрца. Бисмилла, дуьххьара Озаркъе болуш, цаьрца ваханарг со ву цхьаъ. Цхьаъ. Хаа даккха вай муха дара а? Цаьрца. Со ву, Белов Ахьяд ву, Суббухь ву, Мухьаммад-Хьабиб ву, тӀаккха Ӏамийк ву. И муха хиънера Озаркъе эцна юй? Нахана муха хиънера Озаркъе иштта хий долуш меттиг юй? Эццера цкъа хьалха вайнах баханера. Эццахь иштта хӀорд бу боху, хир ю боху, иштта иза арахь, иштта мохк, иштта балаш бу боху, вуй яла. ТӀаккха Очур-Хьаьжа, хурмана шуьйцехь, хӀинца чекхъялазе боху уьш. Иза мохк а белла, се кераш, уьш хьала лекха ма гӀалий хурман хев, уьш хӀинца тӀаьхьа дукха лекха бу и хенаш. Иза тӀе вала цхьа а ваьхна вац, Очур-Хьаьжа хьалаваьлла. Хьала а ваьлла, шел тетташ, кераш охьабелийна Очур-Хьаьжас. Дала гечдойла цунна, вайна онда вара Очур-Хьаьжа. ТӀаккха охьавассо велчахь, и цуьнан гердаш юкъехула цкъа охьа а веана, вай когаш, и цуьнан дегӀ, и хурман дечиг, и цуьнан дегӀ когаш ца лоцуш, и гердаш лаьцна, оллавелла висина хилла Очур-Хьаьжа. ТӀаккха цунна тӀаьхьа, валлахӀи, билггал хьуна хӀинца тӀеяккха ма хаьа цо цхьаъ, и тӀе хьуна хьалхо а велий, цхьаъ вара ЗаргӀе. И хьала а вахана, цу и волчу хенахь, хьала а вахана, цуьнан когаш теттина, хурман дечиг тӀекхачийтина Очур-Хьаьжас. И когаш тӀекхаьчна тӀаккха, лакхара когаш хьарчийна, лакхара хецош, лакхара хазина гердаш доцуш, тӀаккха Очур-Хьаьжа юкъа висина. ТӀаккха иццахь гомаш хьалхе дуьйна яра и гомаш? Гомаш иццахь хенахь я яцара, нохчашна тӀехаар бен гомаш я яцара. Я ЗаргӀехь, я селахь, я цхьанхьа. Мичара еана ю уьш эцна? Гомаш шай. Гомаш хӀинца тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вайнах бахана тхо иццехь нийссе ялх баттахь, ялх баттахь. Мухьаммад-Хьаби, Ахьяд, со, Суббу хьалхе лечкъаза цӀа веара, Мухьаммад ЖаӀфар-гӀалахь вара цхьа кӀант. Уггар тӀаьхьа Хьажи Делахь кхечу хенахь, дикачу хенахь, и цех вен вийра и цаьрца. И кӀант тхо тӀаьхьа дисира, вуьш цӀа баьхкина, МечӀгӀар. МечӀгӀар ца веана, баккхийчу наха цӀа ца ваийтина. Кегий нах. Ой! И шу дӀадахча, тхо Ӏад дела цигахь, гӀур дац церан. Цара гӀур дац аьлча, дахка мегар дац вай, со цӀа ца даха. Амма хӀинца санна со хиллехьара, я тхан девашца маццора, муьлххачо хӀора а ца мел цӀа вогӀуш. ХӀинца хьо хьоьга хабар дийцича Ӏаш волу со, хӀинца иштта хилча, дукха чекх цӀа вогӀур ву. И тӀехь е аьлла, кхо мотт иссахь, иссахь, хьан ишехь яра иза. Айва. Суббухьа, Ахьяда, Аса. Ваддаш тӀехь. И, оха, бер, дехьа дама кхачийчул тӀаьхьа. Исайя, хьан иш кхача, уггар тӀаьхьара, уьш кхарза а кхаьрзина, и церан чуьппилгаш, и кхаьрзина хьан иш, уьш тхаьш маьржехь уьш йиъча. ТӀаккха юкъахь яа, кхана яа ма ца йисина. Иза бусалба тӀом луш гӀалт тхо ца даьхкина. Иштта буьйса юкъахь уьш дӀа а бийшийцара, лечкъаза тхо ца даьхкина. И гомаш дехаш схьаяьлла дац вайна? Гомаш хӀинца селха тобар, хӀинца селха тобар эццера ца. Фаластинера, Самахера, Фаластинера эццара еана цара. Уьш Фаластинера хьалхале боху, цхьа меттиг боху, хьамбаш. Да. Эццера, баха-бахана, эццера эца а эцна, да, сухане хуьлу, Джараши хуьлу, Джаркъе хуьлу, хьалабаьхкина. И цара гомаш ялочу хенахь, Есабе йинера я. Лахха цхьа цӀенош дера, Джаркъе новкъахь. Уггар тӀаьхьа Есабе карийра меттиг. Иццехь со волчу хенахь яра и гомаш. ХӀинца селха тобар, гомаш хьалхайна. Мичара ван я яцара. ТӀаккха экхарой яй эца, эзаркъеш? О, экхарой хьакхарчий, денахь. И ткъех хьакха, гора хьуна хиш хӀума дӀа а ца лелаш, йоьдуш йогӀуш. Дехьо и эрз, буцкъа эрз ма бе. И цигара дера бахана лекха эрзаш, и эрз бара. Цхьацца меттехь, и Ӏам болчу йисте хьо вахча, иштта хьо тӀеваьлча, хӀара иштта леса а лесаш, кӀелхьа хилла. Иза эрза ора бо, баьццара бай а бина, и бай, и хи тӀе хьо дӀа а бахана. Хьо йисте веача, иштта леса а лесаш, хи тӀе. Варе, варе, шу чу дужаза боху, вуьшка табе а деш. ЧӀерий лоций яа хӀума ца хуьлуш шуна? ЧӀерий оха, Ӏуьйра ламаз, Ӏуьйра молла кхойкхучу хенахь, гӀожам шецара даха а догӀу. Дела вахьа, Дела гечдехь цунах вайна, тхан Дела ма тӀахалла, мукъан табар дац хьуна. И цо гӀаж етташ, мукъан хьан бес аса, кхин сайта хана, хӀинца дага яхана сайта хана, ерса. Оха, гара шахь лахьа а дай, да, да, хьай. ЧӀерий докъой, сокъ, дегӀай, докъой чӀерий. Уьш даим дууш дара тхан. ДегӀастанара, ваший ДегӀастанара хӀума шайн юьрта эцна хилла нах хӀума дага йогӀий хьуна, цхьа сибат хӀума дага йогӀий? ХӀинца хӀара вай суьйре ма яра. ХӀинца тхо дара хӀара суьйре. Иштта, лап, иштта. Дехьа дийца. ХӀетий? ХӀета, ваший хӀета шу? Уьш хевла, гезлевла, Ӏалавевла, уьш дехьа. Церан сурташ дуьхьал дуьту, амма тохара лерриг яц боху. ХӀара иза делла Мухьаммад. Эццара хӀинца шу ДегӀастанара арадевлча, массо а ма ца веана ДегӀастанара ара а вала, цхьа массо а ма ца веана, цхьаберш баьхкина, шу арадевлча схьадуьйладелча шайн юьртара уьш къайлара схьадевллий шу? Уьш къайлара. ХӀа, уьш къайлара шу арадевлла, Ӏарбийн махка шу схьадуьйладелча хенахь, кхечу ярташкахь, вайнехан нохчийн ярташкахь буьйса йоккхуш меттиг ца нисъелла шу? ХӀинца и церан арабевлла нах ма бий? И цхьана юьртара ткъех цӀа даьллехь, кхин сов ца долуш, цхьацца юьрташкара арабевлла нах. Цхьана юьртара баьхкина бац. Бац, а. Тхан уьш хевларе, хӀара вежарий, тхан ден вежарий ялх вара. ТӀаккха висхилара тхан ненан гергарнаш. И церан маса харц хьуна хӀинца, харц ма хилийла сан, иттех тӀе дара. Я ткъех тӀе иш хевлира. Ткъа таг, зуда ялийна таг. Ткъа таг ваьллехь, кхин ваьлла вац, иш хевлира. ТӀаккха дукхах берш буха а баха, иш хевлира. Бахьана баьржина лела вайнах эцна. Шу схьадуьйладелчу новкъахь вайнех кхечу ярташкахь буьйса йоккхуш нисбира? Туркочо, гӀазкхичо дадо, Арсе. Ицца кхаччалц Хасуьртахь машен тӀе хевшина, иза Арсе даьхкина тхо. ТӀаккха иза цхьа туркочо говр ворданаш а, терчий ворданаш а, уьцуьрг беккъа нах дӀаса. Туркоша гӀо диний вайнахана схьабогӀуш тӀаккха? О, дукха гӀо дина туркоша. Туркоша дукха гӀо дина. Яа хӀуманна, йоьачу хӀуманна, йоьачу хӀуманна. Дема гареш лора, дугана гареш лора. Ахча лорий? Шекар, хьуна хьашт дерриг юхури, арзакъ лора. Меттигаш екъар, меттигаш. Машенаш тӀе ховжор. Цхьацца метте, туркочо гӀо аьлча, ца гулхаш берш бара цхьацца лаха. Иза Ӏайла хьамаре гӀо гӀо, ицца баха. Суна ваха лаьа, хьуна ваха ца лаьа. Сан хьуна баха дина ца лаьа. Шу ца до, суна вина, кхин дӀаниг вон, иштта. Шайн луъ-луъучу метте, ицца дахийта гӀур ду, ца дахийта, тхо догӀу гӀур ду, дегӀ ца. ХӀуьттаренна цхьана хьадиллина воккха Ӏийр ду шу аьлла, сацийна дац вайнах схьабогӀучу хенахь? Муха? Цхьана хьабехкина воккха Ӏийр ду шу аьлла, совцийна бац вайнах? А. НуьцӀах. Хьо хӀокху цхьа Ӏанз вер вац, хьо цига хьийр ву, и аьлла дац вайна. Делахь со ламаза ца вахча ца волу. Иза шайн лаам долуш, шайн. Делла баркалла. Делла хьуна Дела реза хилла. Дела реза хилла. ТӀаккха хьуна сингаттам бе. Аллах са бакъдела аша. Шуьга. Суна чу адамаш даьхкина хабар дийцича, динна дегӀа дайло, ца бела екъало, динна паргӀато хилла суна. Делла, Дала паргӀато.